Шетелдік сот органдары Қазақстандық жүйенің цифрландырылу тәжірибесіне қызығушылық танытып отыр. Астанада өтіп жатқан Орталық Азия елдерінің қылмыстық сот төрелігі бойынша сараптамалық форумда мамандар осылай деді. Жалпы соңғы реформа елдегі сот жүйесін едәуір алға жылжытқан. Үш буынды сот жүйесі кассациялық соттың қолжетімділігі және саланы гуманизациялау халықаралық рейтингте жоғары көтерілуімізге серпін берген. Заң үстемдігі бойынша қазір 142 елдің ішінде 65-ші орындамыз. Қазақстандық мамандар да өзге елдердің озық тәжірибесін форум аясында зерттейді. Форум 2 күнге жалғасады. Бұл форумда көптеген мәселелер талқыланады қылмыстық сот төрелігі бойынша. Біз енді бұл форумда талқыланатын сұрақтар бойынша өзімізге қандай реформалар тиімді, со жағын қарастырамыз да, ең алдыңғы деген қатарлы тәжірибесін алмасып отырамыз.